Apay, akas to'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nga intay ilingad iti nagan a Lindon, nga iti agdama kat adda ijay Cebu. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Daisy Lynn iti Kawayan Isabela, ni Desri Cristobal Sonyo iti Qatar, Rilby Directo iti Hong Kong, Rosemary Villaseñor iti Penang, Malaysia. Happy listening Ma'am Jovi nga gisursuro iti Thailand from December Fall iti Taiwan. J. Del Torres iti Ballesteros, Cagayan. Texas Girl iti Taiwan, J.R. Lakbayan. Ni Mrs. ko ani Miriam Tamang, kastamot dagiti anak ko ada Dave, AJ can Bimbo Jr. from Bimbo Tamang. Makablaawan pa ni tatang ko, Marlo, kananang Edna Cabildo from Crystal Cabildo iti Caloocan City. Amin at tagapalogan tagudin Ilocos Sur from Ana Lorzano ti Singapore. Ni Brave Alikuben Ramos, Jenny Bakay dita Hong Kong, kan Lumboy family dita Ribsuan na Gilian La Union from Brian Ephraim Lumboy. Nabaro kan Dakiwag family, especially ni Mama Marie, Tatay Eduardo, Nanay Anastasia, kan Papa Ismael Dakiwag, ijay Saudi Arabia from Levi Dakiwag. Shout out pa kada Ariel Timbreza. Welcome home, Catherine Baltasar. Kastamot ni Jasmine Rivera iti Qatar. Makablaawan dagiti anak ko, iso the Prince Candrich,
Prince Elijah kan Princess Yara, kasama ti asawa kan ni Randy de la Cruz kan parents me from Carol Rional ti South Korea. Dagiti kabagyak di ta Batasan Hill, ti Quintero family, Mateo family di ta Quintar, Ilocos Norte, Dalit family di ta Quirino Isabela, Maltiso family, Maglaya, Dablan kan Bunao family from Rosalyn Bunao, iti Tabuk, Saudi Arabia. Pamilyak di Takamalanyogan, Lalo Cagayan from Maricel Concordia. Dagiti kabagyak di Dipintin, Madela Quirino, ti Gregorio family, ni Mamak Ananing Kantatang Kujeri from Jessica Barroga, iti Rizal, Nueva Ecija. Happy birthday kanimanang ko ni Leti Estrada Santiago, di Tapalac Road, Buena Vista, Santiago City from Rose Estrada. Pamilyak di Banawang Bantay, Ilocos Sur from Kathy Malana, iti Hong Kong. Shout out pa kada The Phenomenal One, Gerald Cariaga, Celia Mamang, Villine Kaday, Baby Loves, Emma Cardenas iti Hong Kong, Teresita Ducusin iti Hong Kong, Florenda Kimpaoy, ni Adela Vergara iti Hong Kong, Junelyn Papio iti Hong Kong, Jonah Bal iti Hong Kong, Canida Nieveras iti Hong Kong. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lyndon. Dear Manang Emmy, Lyndon ko man ti iyawag mo kanyak. Kastamin ti awag kanyak dagiti gagayem ko, malaksid laeng iti pamilyak. Nang runa datatang ket nanang ko. May saak atomboy manang, ket dayta ti pagrikusan ti kayat ko nga isalaysay apakasaritaak. Sipod elementaryaak, kastuyan ti katataok. Naaklon mo't dagiti naganak ko dayta, ngem Lydia latta ti awag da kanyak, nga uray ada sa bali a tao a nakasango. Banag apakasurunak no dadduma. Nagasatak a naadaan iti nasisingpet a naganak, ngem no apay a nagtalinaed a subegak agingga adim makelak. Naasidagak kadagiti babae manang, ket addan sumagmamano nga inyawid ken naka-live-in ko iti balay mi. Kanayon abagbagandak dagiti dadakkel ko, ngem saan ko ida nga ipangpangag. Aging gaadimtang ti padas ko, asaan kunton a malipatan iti kaanuman. Nanang, tatang, ni Jane, kayan ayat ko. Naimbaga rabi iyo? Kastabot kan ka, balasang ko. Ay, Oh, tatang, apayasan na ay lang tinsong batyungay. Naimbaga rabi iyo ko na ni Jane. naimbag arabi imait. Lyndon, nabanog akon. Mabalin ka din ti aginana? Nang rabi kayo ka din. Nalpasan nanang, aginana kamin. Ala, umaykan, mapantan iti silid ko. Sa bali man da dya babae nga inyawid ni Lydia. Lakay, amom lang arudin no anya ti kababalin na. Inudyak la pampanunutan ang masair terik nana. Amangan daw. Ay, Ala, husto da itan amado. Tinasayaat, aginanata mo tan ay, rabiin. Umaykahan. Nasingpot ni Jane, tatang. anyaan na singpait. Kat no awan pa'y kaasin-asin na mo't ang makisarsarita. Tatang, Saan kami nagkurang iti pamagbagakon ka, Lydia? ni tatang mo, sang kay baga kalindon tiyawag mo kanyak.
Sana Lydia? Apay ay nga isuro nak. Kat Lydia mo't talaga tinagan mo. Wan, amok na ita tatang. Ngamnagan nga ron ti babae na ita. Da. Di mat naaklon nyo mo't nakastuyak. Lalaki ti panagriknak tatang. Sana babae. Ay basta. Di nak isuro no anya ti kayat ko nga iyawag kan ka. Lydia ti impanagan mi kan ka idinaipas ngay ka. Iso a Lydia nga raw ti iyawag mi kan ka. Tatang, Saan na mabaliwan day tang awag mi kan ka. Ta iso tinagan mo kunak manen. Tandaanam day ta, Lydia. Madamag ko man laeng. Manutawan man. 19. Ay una yan. Teenager ka pa'y lagayam. Apa asimurot kan ni Lydia dito'y balay. Apay nga minaya. Agayan ayat kami mat. Adaak ditan. Ngam amo ka di dagiti dadakkel mo ti inaramid mo. Awan ti bibiyang da kanyak. Ha? Aramidak na nyaman ti kayat ko. Katawan ti asino man ang makibiyang kanyak. Ngamin, siyak ti agdesisyon para iti bagik. Ah. Saan ka ta sa bali a tao? Nga oray pa'y dadakkel ko ida. Ay una yun ti kastadyar mo. Nagsasao ka. Madlaw nga awan apulo sa respetum ka dagiti naganakken ka. Makapaladingit ti kasta agalad ti agtutubaw. Madlawasan da ka kayat nagiti dadakkel mo, Lindon. Nangruna ti amam. ha? Agasam, tanaalas ka no ti ugalit nga agtutubo. Ha? Imbaga ni tatang ti kasta? Katuan mat. Apay, di ka mamati kanyak, Lindon? Saan mo't nga iti kasta? Ngam amamog ni tatang. Uray pa ino makapungtot na jay. Sana basta agsao iti makapasayir iti rikna. No kastamot laang amas patpatyam gayam idangam siyak. Apay pa'y lang arod nga inawis na kag-live-in ta. Ha? Di naksamot kami na ayatan, Lindon. Ne, anya ko to saanan. Sikati kapatgan kanyak, Jane. Tandaanam day ta. Kas na kunakon manang Emmy, adun tinagbalin a ka-live-in ko iji balay mi. Ngam nila ang Jane ti saan a makabaddungalan dagiti dadakkel ko nang runa ti amak. Idi pa'y ladamo, kayaton ni Jane asumi na kami iti pagnaedan. Ngam amok a marigatanak nga agabang iti kabukbukudan mi. Iso a kanayon nga ay aywak ni Jane a ka-live-in ko. Kinasaritak met dagiti dadakkel ko asaan da ko maapakitaan iti madi ni Jane tadyak kayat a mapukaw kanyak. Banag nga inanugutan damet. Iti panaglabas ti aldaw. Lindon, ag-shopping taman mat. Di nakmat na ni paspasyar. Kanayo naklatan nga da dito'y balay. Katwan day talagayam. Awan mo trabahom ita. Mabalin ka din nga agpasyar ka nag-shopping ta? Wala, day talagayam. Nala, agpulas ka nga rodon. Okay, agyaman na ka.
Masapol nga ipaay ko ti amin na kayat ni Jane. Tapno di nakpanawan. Ang mga nukula at ngagbaliw ti panunot na. Kat agsubli di lugar da. Jak lakit di kabaulan numapukaw ko ni Jane. Saan apulos? Rabiin, ngam awan pa lang dali jakan deja Jane. Sigurado ang naliwliwada ang nagpasyar. Iso nga aging gaita, awan da pay lang. Ay, Amado, damagak man ken ka. Di mo pay ka din naawat ti katatao ti anak ta. nabayagan ang naawat ko, Dolores. Amom day ta. Iso na lang tatidyak maawat ita ketika dendenada. Ha? Madanaga nakpara iti anak ta, Dolores. Agtutubo di ka dendenada. 19 taon na. Mabalinmat katama idarum ti anak taga po iti dayta. Amado, Iso ana palalo ti panagtep-tepel kaw no daytay adadyak magustuhan at tigtignay na. Taamangan noon niya ti mapasamak. nadlaw kumuti sa bali nga ugali ni Jane. Awan man lat panagraem na kadata. Dolores, May ipagpagaputalat ta kuman iti anak ta. Kakaisuna nga anak ta ni Lydia, Amado. iso nga road akanayo nak nga agtep-tepel, Dolores. Hangam jak amaw no aging kat kaano ang makapagtepelak. Jak amaw asawain. Lindon, rumarak ha? Sa dino ti papanam. Agsasarak kami kadagiti gagayam ko. Nag-text namin ni Margie, kaya't na nga agmit kami. Jane, Amo mo ta nabayagan ajak nakitkita day agayam ko. Iso ti kanayon ko nga istoryaan kan ka, best friend ko. Amang ano maladawak to nga gawid ha? Di mo namnaman ang makapaglanglang tamang aninton malam. anya, agmalmalam kayo lang arudan ngagkuyog no bilang. Dumanon kayo pa'y aging katrabi eh. Si Kamot, imbagak mo dun. Nabayagan adikam nagkita. Itaman laangan ngagkita kami. Iso asulitan mi mo't ati pa nagkuyog mi adwa. Sige nga ro, Jane. Aganad kay ti sa dino man napapanan nyo. Kumusta di anak mo? Nagngato ti gurigor na. Ay, una yan. Masakit ni Lydia ngam awan dito dahil Jane ang mga sikaso kumakinkwana. Amado, Itay pa'y bigat arimwar. Aging ka ita, awan pa'y laang. Napnapanan ngay. lakay, anya ka kaday. Nagpakadamot ka ni Lydia nga anak ta. Wan ang amrumbang kumaan nagsubli adagaws. Imposible adin na amo ti kasasaad ni Lydia sakbay apimanaw. Day. Ti anak mo day jay. Day, mabit lang lakay. Inakitaan ni Lydia nga anak ta. Day. Anak, apay nga aguyok kamutan ngay. Yak mo't amo na nang... Mabit lang tapag tumaron kay ti agas mo. Narigat no kumaro ti uyak mo. Mabit lang anak Day. At dansan ni Jane. Ha? Day.
Lalaki mo't adik ko chiti nang itulod kan ko, ana. Anya? Ay, wungag paisaw. Sino nga iday ta lalaki anang itulod ka ni Jane? Mismo adagiti dadakkel ko ti nakaimatang, iti panang itulod ti may sa alalaki ken ni Jane aka live-in ko manang Emmy. Iti pay mismo gundaway nga adda sa gubanit ko. Kinasarita dagiti dadakkel ko maipapan iti dayta abanag, ngamjak ida pinati. Mariknak ngamin kadagidi aka nito, anabara ti panagayat kanyak ni Jane. Kan awan ti amok apamkwatan na amang lipot kanyak, taamin akayat na ket magunod na. Apaman anaamuan ni Jane nga imbaga kanyak dagiti dadakkel ko ti maipapan iti nakita da, ad-addan nga immalas ti pannakilangan na kadakwada. Nay, Jane, apay ngay at hilaang nanganam ti innawam. Alangan mo't ninawak pati nanganan nyo. Ha? Nagswerte kayo mo't no aramidan dakit din at agabo dito balay. Nay, saan da kamot atag tagabuan dito'y balasang ko? Ngam manumot laangan ngay tinanganan mi kan ni tatang mo, nga inraman mo ko mga ininawan. Di mo ka dinawatan timbagak. Sa anak at agabo dito, tapno syakit din ti manginaw, itinanganan nyo, iti asawam. Ha? Ay, na yun ti kasta pa nagsasaom iti asawak, Jane. Ha? May saka pa'y alakay. Makapabuisit kayo. Anya ti kunam. May kam... Amado, saan mo nasurutan? Tama nga no nakarkaro pa iti mapasamak. Ngambas-bastusin na tanday di babae. Tinataman lang mo araman. Bas-bastusin na tan dito'y mismo apagtaengan ta. Imposible nga ramidan ni Jane day tatang. Kayat mo asawan? Di mo pa ti ibagbagakan ka ita. Tatang. Ama anak Lydia. Lindon, tatang. Ha? Lindon ti iyawag yu kanyak. Lydia kayo la Lydia. Makapauma. Anya? Pudno sana nasaya at tilinangan nyo ka ni Jane. Ngam imposible mo ta pagsawan na kayo iti buwisit. Ngam tapnawan mo ti may bagbagayo. Kasaritak ni Jane may papaniti day tabanag. Basta pang ngaasiyo kuma, tadiyo pagparangan at dakas sa tao ni Jane. Pangaasiyo kuma. Ulbod ni tatang mo. Jane. Amom Lindon, nabayag naminan nga ibagbagakan ka asaminatan iti pagnaudan. Lumasintan ka dagiti dadakkel mo. Di mo mat ngamin kayat. Saan tapay ngamin nakabaulan ita? Kat, kaano nga rod lumasinta? Di kagdanag. Ikagumaak ti agdobli kayod, tapno mabaulantan. Imbagam day ta tong palam day ta. Jane. No di mo tong palan day ta nga imbagam, makaammo ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Jane? Basta,
Makaammo ka no kunak, makaammo ka. Iso kasaya atan no tong palam day tanga imbagam kanyak. Nasip nga tana ko na naghawid. Kasanumot ngamin. Nagatidog ti pila iti paradaan. Sakot, saan pa'y adimanon iti mismo a lugar mi tinagluganak. Iso kapilitan na nagnag na akon. Sana bali Nay, iti mo't batog ti balay mi tinaggapan da kotse. Pasino nga taday jay? Ay, darasap ti magna, tapno makadanon ako na. Kalaat mo tang nagtibayo ak. Malagip ko tinaibaga kanyak da. Wisit kayo kiti nga gasawa ah. Manakbiyang kayo unay. Ha? Apay nga Ni Jane ti pagsasawan na agungungot. kabimot tayo. Umasidag at nitaridan. Ilaan no apay nga intulod na kaman ng dadya lalakay. Ha? Saan da ka pakibiyangan? Katap numapnag kayon. Ibaga kong tagpaiso. Kaayan-ayat ko ni Roger. Unay kan. Diyos ko. Lukum lagayam ti anak may. Taanyat pa nagkunayo. Ha? Seryoso ak ni Lindon? Anya kumanga iti magimulakkan kwa na? Ti ayup a Jane. Ayup ka Jane. Ha? Lindon? Anak, Lydia, anak, napanuknukak itan ti amin. Pudnog gayam amin nga imbaga kanyak dagiti dadakkel ko. Kat napanuknukak pa yun tinaalas at tratong kadakwada. Lindon? Pumanaw kan, Jane. Sakbay nga dadak sa maramid ko. Pumanaw kan. Kat di ka nagpakpakita kanyak. Pumanaw kan! Jakon nagpanunot iti daydi akan ni Toma ng Emmy. Jakon ingkan kano nga uray pay napatag-unay kanyak ni Jane. Gaputa nalaos ti pan nakapasakit ko iti naduktalak. Nang runa pay iti napanagnakak adakes at trato na kadagiti naganak ko. Nagpakaasi ni Jane ngamjak impangag apulos. Tauray pay sukirak ama ko na. Saan ko nga itulok ang mabastos dagiti naganak ko? Nang runa pay no ti tao amang bastos kadakwada, kat isumot la ti makagapo iti nalaos apan nakapasakit ko. Sipod mo't idin, inidyakon ti nakirelasyon pay, kat nagfokusak iti trabaho. Isumutan daydi ti panangrugi ti isasangbay dagiti napintas nga oportunidad iti biag ko, nga iso ti makagapo, no apay nga addaak ita dito'y Cebu amang mangged. Kat si papanakelak amang ibaga, nga amin amat-mat gadag ita, kat para kadagiti dadakkel ko. Tano awanda, awanak kumamuet. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Lindon. Pagayam alindon, husto ti kunam. Rumbang la kabayatan nga awan ti bukod tayo a pamilya, ipaay tayo kadagiti dadakkel tayo ti amin abanag, amabalin tayo a maipaay. Tano labsen ti agsarita, agkurang pay dagiti maararamidan tayo a pagsubad tayo kadakwada,
iti panangipaayda kadatayo iti biag, ken amin nga adda kadatayo. Itultuloy mo nga rod day taagalad mo, kat no ti may papan kani ayat, di ka agdanag, tadumteng tulat tati paraken ka, iti laksid ti kinataom. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biag. Tintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu